Dawtmi Khrihfabu chungtel u le nau hawikom dawt vialte hna, Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Ni thaizing cu Pathian thangṭhat ni a thawhṭhan ni thiang a si bantukin live in siseh aa pummi vialte kanmah le kan umnak hmun cio in thazaang lakṭi dingin kan in sawm hna. Nihin i kan i pumhnak program cu kan hman tawn ning tein hman a si ko lai. Pumhnak chung kan luh hlan ah thawngthat awk tete a herhmi thawngthanhnak kan von ngei ta lai. Mah dih hnu cun Baibal ca kan rel lai i cu kan rel dih tikah hramthok thlacamnak a si lai. Cu dih hnuah hla fungkhat kan ngai lai. Cu dih hnuah thawhlawm ca thlacamnak a si lai. Cu dih hnuah hla fungkhat kan ngai lai i Pathian bia thawngṭha thazaang i peknak a si lai i cuticun kan program kha pehzulh tein hman khawh kan i zuam hna lai. Thawngthanhnak ka van ngei ta hmasat lai. Atu lio cu atu bantukin COVID-19 ruangah lengchuak loin inn chungah lockdown i tuah in um cio a si bantukin mi cheukhat caah cun lengchuah le A lengkal kha kan ngaih ngaingai caan tampi a um. Sihmanhsehlaw u le nau hna atu lio ah cun inn chungah i khum i cuti te cun leng ah chuak lo tein him tein kan um khawh nakhnga ding caah ahopaoh nih lungsau thinfual tein caan hman i zuam cio hna usih ti zong kha van chim ta kan duhmi a si. Cun inn pakhat le pakhat kan nih Laimi cu hawikom a duhmi kan si caah inn pa chakthlang zongah i len i kai hi a sunhlawih sakmi kan si ko bu ah atu lio cu zawtnak ṭhalo kan pawngkam ah a tam tuk ruangah i len kai lo tein um cio ko hna usih ti zong kha sawm kan in duh ṭhan hna. Zeicahtiah kan i len kan i kai tikah zawtnak kan hmuh deuhdeuh tikah hin i len kai lo deuhdeuh i him deuh caah a him deuhnak lam tu kha kawl in i len kai hi i hrial khawh chungin hrial i zuam rih ko hna usih. Caan a phanh tikah zawtnak a ṭian tikah kan i leng kai ṭhan te ko hna lai ti zong kha hopaoh nih kan theih ciami von nolh ṭhan ta kan duhmi a si. Cun leng chuah ah um har in leng a chuakmi zong tampi kan um kho. Khi zong kha leng chuah zong i sum rih ko usih. Leng chuah zong hi si khawh chungin kal rih loin innchung te ah a himnak hmun te ah kan innchungkhar te ah si kho chung thinsau tein um i zuam rih ko hna usih ti zong kha von chim kan duh ṭhanmi a si. Cun Zahan zan Khrihfabu chungah thawngpang kan theihmi mi cheukhat zong nih cun nan theih ko cang lai i cuce cu van chim tak rih kan duh. ICBC kan Khrihfabu chungah pa kan ngeihmi a kan daw ngaingaimi thla a kan campiak zungzalmi Pu Than Kio Heng Cin cu kan sian lo bu tein zahan zan deilei suimilam pathum le a cheu ah hi vawlei cung nunnak in a kan ṭhen tak cang hi vawlei cung in van pum ah a kan liam tak cang ti kha thawng kan von in thanh hna. Atu bantukin chungkhar ah ngaihchiat thih lo a tuarmi hna a bik in an tuar a har khun ngai caan a si caah pumpak cio zong in thlacam bawm hna usih. Chungkhar cio zong in thlacam bawm hna usih. Khrihfabu pi nih hi bantuk ngaihchiat kan ton tikah kut thei pum cung i thil pakhat khat cu a fah bantukin hi bantuk kan pa nih a kan liamtak tikah Khrihfabu zong kan fah ngaingai, kan ngaihchia ngaingai ti zong kha chungkhar ngaihchia tuarpinak he von lakter ṭhan kan duhmi a si. Cun atu bantuk thih lo ngaihchiat kan ton bantukin ruak vuinak kong he pehtlai in nihin ah khan Khrihfabu hruaitu hna OB meeting kan tuah i cu meeting kan tuahmi chungah kan ceihchahmi tete theih awk a herhmi tete zong atu ah ka van theihter lai i cun ka chimmi hi a fian a fian lo sual zongah email zong in pastor te zong nih update tuah lengmang a si lai, Facebook zong in tuah lengmang a si lai caah khate zong kha rak kan relpiak hram te u ti zong kha van nolh ta ṭhan kan duh. I nihin ah OB meeting kan tuah i kan nih Khrihfabu hruaitu hna nih cun a ra laimi nithum ni hi a ruak hi zeipaoh si ah thlan ah i thla ko seh ti hi ceih chungmi kan ngei. Cu cu chungkhar zong nih an thinlung a si bantukin nithum ni ah hin ruak i thlak dingin program ngaih a si. Sihmanhsehlaw cu zong cu zei kan lawh lai zong a fian rih lo caah khate zong kha email in a thawng kan i that thluahmah hna lai ti zong kha von nolh ta ṭhan ka duhmi a si. Cun chungkhar atu bantuk ngaihchiat an ton tikah bulnak tete siaherhmi zong kan um lai caah Khrihfabu min tein bulnak tete zong an inn te ah va pek va chat zong cu a sunglawi ve ko nain atu lio cu zawtnak ruangah social distance ti a si bantukin i naih ngaingai in um loin caan karlak kan hman cio bantukin biakinn te ah hin thaizing nikhat ni nihnih ni khi zinglei suimilam pakua in zanlei suimilam panga tiang nikhat ni nihnih ni biakinn te ah zung on a si lai i cu bulnak kuang te zong cu biakinn leng te ah kuang te kan chiah lai i bulnak kuang kan chiah lai cu cuka te ah cun siaherhmi paoh nih bulnak zong pek khawh a si lai ti zong kha von chim kan duh. cu bulnak kong he pehtlai in cu bulnak cu inn ka hram te ah chiah a si lai caah mi pakhat paoh nih hngah a si lai i khati khan zinglei suimilam 9 in zanlei suimilam 5 lakar ah siherhmi tete zong nih bul pek khawh a si ti zong kha van chim kan duh. An inn an lo te va peknak nakin biakinn te kan pek hi kan caah a ṭha deuh ko tiah upa te nih ruah a si caah an inn i va peknak nakin cun biakinn te an siaherhmi nih bulnak te cu rak pe hram ko u ti zong kha sawm kan in duh hna. Zeicahtiah atu lio kan tonmi thil he pehtlai in upa te ruahnak a si caah cute zong cu van nolh ta ṭhan kan duhmi a si. Cun atu bantuk ngaihchiat kan ton lio caan ah hin lungkuai in kan um lio caan ah hin kan thazaang a der caan tampi a um. Kha vialte zong kha minung kan sinak nih kan celh lo caan khun si ko hmanh sehlaw aho paoh nih thinsau tein lungfual tein nun khawh le caan hman khawh i zuam cio hna usih. Cun zun ngeihpar kong he pehtlai in van chim van that ta rih kan duh. Zun ngeihpar zong hi a hlan i kan tuah tawn bantuk te khan siaherhmi nih zun ngeihpar pakhat ah dollar 150 in pek a si lai. Bul khawh a si, retail tum khawh a si. Cucu bulnak kong he pehtlai in contact tuahnak kong ah Reverend Hrang Cung Hnin sinah contact tuah khawh a si lai ti zong kha van chim ta kan duh. Cu Reverend Hrang Cung Hnin a telephone number cu 317 8 sorry 986 07 60 a si lai. Kan nolh ṭhan lai. Telephone number cu 317 986 07 60 a si lai. Cute zong ah cun siaherhmi nih pek khawh a si, biakchawnh khawh a si ti zong kha von chim ta ṭhan kan duhmi a si. Atu bantuk harnak kan in ngaihchiatnak kan in tikah hin bia kan chim holh kan rel tik zongah a fiang lomi tampi a um kho. Cute zong cu email zong in update kan in tuah thluahmah te hna lai ti zong kha von lakter ta kan duhmi a si. Cun Khrihfabu chung atu bantukin kan pa bik nih kan timi nih a kan liamtak tikah a donghnak bik a hmanung bik ruakvuinak nithum ni ah ceihkhanmi a si bantukin biakinn chung te ah cu funeral service cu tuah a si ko lai. Sihmanhsehlaw pastor te le chungkhar taktak nih minung pahranak tlawm nih biakinn chungah service tuah a si lai. Cu kan service tuahmi vialte kha online in thlah dih a si lai i online zong in cu ngaihchiat hrawmpinak zong ngaih a si lai ti zong kha van lakter ta kan duhmi a si. Cun macu kho hnu van chim dih kan duhmi cu atu kan pu kan pa Pu Than Kio Heng Cin a ruak zong hi biakinn ah phanhpi a si lai bantukin a donghnak ah a mithmai hmuh seherh taktak mi mithmai hmuh zong kan duh cio lai caah biakinn leng kaa khatkhat ah a ruak te hi kan chiah lai i cu ahcun mawṭaw tein chuah luh pah ah mawṭaw cung tein a mithmai te von hmuh kho dingin mawṭaw kan mok pah ah a mithmai te hmuh kho dingin upa te nih khua an kin khan piak te lai i cuti te cun biakinn leng te ah a mithmai te zong a donghnak ah hmuh khawhnak caan zong a um te lai. Cucu nithum ni a ruak tlak ni ah a si te lai i zinglei suimilam 9 maw 10 in maw cucu thok a si lai. Cu zong cu a ṭih cia ngaingai cun kan fiang kho ve rih lo nain email tein a caan te zong kha thawng kan i that ṭhan te hna lai ti zong kha email ah rak rel cio te ding zong in kan in sawm hna. Atu i thawng ka thanhmi hi a fiang lo ngai men lai, sihmanhsehlaw email in update tuah thuahmah a si te lai caah daithlang lo tein email zong kan rel piak hram te u ti zong kha von nolh ta kan duhmi a si. Nihin i kan thawngthanh awk cu cu vial cu a si. Kan chim hrelhmi kan therhelhmi a um te sual si si ahcun caan ngeitu zong nih thawngṭha chimtu zong nih a von ka bawp ṭhan te lai. Cu lawng hmanh si loin pastor te nih bupi group mail ah Facebook ah ka ti khanin update thawngpang kha i tuah thuahmah a si te lai ti te zong kha von chim tak kan duhmi a si. Cun a donghnak ah von nolh ta ṭhan ka duh ko. Atu lio cu kan theih bantukin u le nau vialte hna miphun dang ramdang ah kan phanh tikah hin Atu lio a bik in COVID-19 ruangah lockdown tuah a si bantukin leng chuah i ralring cio ko hna usih, leng chuah i sum cio ko hna usih ti kha von nolh ta ṭhan kan duhmi a si. Kan innpa kan chakthlang nih zeitindah an kan hmuh lai, cun kan minung hawi nih zeitindah an kan hmuh lai. Cucaah kanmah cio tein ralrin tein lungfim tein um i thazaang lak i khati te khan leng chuah lo kho chungin inn ah i hrenh i tiah state nih a kan chimh bantukin cu nawl a chuahmi te cu zul cio ko hna usih. Nawl chuahmi kan zulhnak nih kan ca himnak le damnak a kan petu a si ko lai. Nawl kan ngaih lonak nih kan caah harnak le mithmai chiatnak zawtfah zong a kan chuahpitu a si sual ko hnga ti ti bu te khan in kanmah cio te nih ralrin tein um thiam i zuam hna usih ti zong kha aa van nolh ta ṭhan kan duhmi a si. Cu vial cu nihin ni kan thawngthat khawh tawk siseh law Pathian biaknak lei ah pumhnak lei ah kan rak kal cang lai i kan pup hramthawknak ding ca i Pathian bia ka van rel lai. Cu dih hnu ah thla ka van cam lai. Salm fung 100 le fung 17 ka zawn te kha ka van rel lai. Miphun vialte hna, Bawipa cu thangṭhat u. Mi vialte hna, amah cu thangṭhat u. A kan dawtnak fek cu a ṭhawng i zumhtlak a sinak cu zungzal in a hmun. Pathian sinah thla kan cam lai. Vel le sunparnak he a khat i zeizong vialte cungah nawl a ngei a sertu kan biakmi kan Pathian. Nihin na thawhṭhan ni thiang na kan phanhter lawng si loin Bawipa nangmah sinah kan chungkhar cio le kan umnak hmun kip cio in thangṭhat le upat peknak caan zong na kan pek caah kan i lawm. Atu zongah cu nangmah thangṭhatnak le upatnak caan cu kan thawk cang lai. Kan caan hmannak hnga vialte ah nang nih kan telpi law kan tuahsermi vialte hi Bawipa Pathian thazaang kan lak khawh cio nak hnga nang nih thlua kan chuahpiak hram sawh ko tiah kan in nawl ko. Bawipa Pathian kanmah le kan umnak hmun cio kan chungkhar cio in siseh nangmah biakinn ah hmangin thangṭhat kan in pek tikah kan thinlung kan nunnak zeizong vialte thianter law na bia kan theih khawh cio nak hnga kan nunnak kan thinlung kan thenhpiak le innka kan onpiak cio hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Maw sertu kan Pathian, atu lio ICBC na Khrihfabu chung kan zoh tikah Zahan zan ah Bawipa atu lio ah kan ṭih ngaingaimi le kan phan ngaingaimi vawlei cung sining in Bawipa ton kan duh hrimhrim lomi kan ton. Cucu Bawipa Khrihfabu chungah pa can ah kan i ngaihmi a kan dawtu Pu Than Kio Heng Cin nih vawlei cung taksa sinak in a nunnak in a kan ṭhen tikah Bawipa a kan liamta tikah kan ngaihchia hringhran i Bawipa Pathian kan lung a kuai hringhran ko. Maw Bawipa Pathian vawlei cung a si bantukin Bawipa hi kan ngaihchiatnak cungah a kan hnemtu le kan ngaihchiatnak mitthli a kan hnawhpiaktu sertu Pathian nangmah Thiang Thlarau kan in sawm ko. A bikin Bawipa Pu Than Kio Heng Cin nih a hrinsormi hna fanu fapa le chungkhar vialte hna le khuami hna Bawipa ngaihchiatnak nih khuaci mui in a tlunh hna lio caan ah hin Bawipa Pathian an caah tuah khawhmi kan ngei lo. An caah Bawipa hnem khotu zong kan si lo. Sihmanhsehlaw nang cu hnemtu ṭha bik le an caah thazaang petu ṭha bik na sinak kha Thiang Thlarau thiang an sin ah va leng hram hna law Bawipa nangmah nih umpi hram ko hna tiah na sinah thla kan campiak hna. Bawipa minung kan sinak zong in Bawipa i len i kai i kan ngaihchiatnak te zong Bawipa hmur laka in siseh mithmai hmuh te zong in Bawipa i hrawm hi kan duhmi a si ko. Sihmanhsehlaw atu lio ah cun Bawipa COVID-19 zawtnak ruangah Bawipa Pathian khat le khat i len i kai ngam loin khat le khat zong Bawipa kut zong i tlaih ngam loin hi bantuk zawtnak ṭhalo ruangah caan kan hman lio a si bantukin Bawipa cucu nangmah zong nih Bawipa Pathian chungkhar hna an ca i kan umnak hmun cio i thla kan campiakmi hna hi Bawipa kan theihpiak law hmual run ngeihter law chungkhar caah mithmuh lo thiang thlarau in thazaang ṭhawnnak le Bawipa Pathian an ngaihchiatnak intuar zia an thiam i Bawipa ngaihchiatnak thilrit a zantertu ah kan thlacamnak hi kan cohlan piak hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin Khrihfabu chungah kumkhua lei in Bawipa upa kan ngeihmi hna kan pi le kan pu hna an ca zongah thla kan cam. Bawipa Pathian zawtfah tlangrai kan teipiak kan teipiak hram ko law Bawipa Pathian cuti cun nangmah nih kilveng ko hna. Bawipa cu lawng si rih loin A pum dam lo ruangah Bawipa atu hi inn ah aa thopmi zong an um, sizung ah Bawipa aa thopmi zong an um. Nangmah nih Bawipa an zawtfahnak kip cio ah Bawipa va leng hna law, maw Pathian damnak thluachuah a pe khotu na sinak kha an sinah va leng hna law Bawipa ngandam pe cio ko hna ti hi na fale kan thlacamnak aw a si. Ti le rawl an din eimi cungah siseh, si le cam an din eimi cung zongah siseh, nangmah nih thlua na chuah i thlithiang an dawhmi cung zongah ngandam tein Bawipa caan an hmuh cio ṭham khawh nakhnga zong an cah thla kan campiak hna. Bawipa Pathian cu lawng si lo atu ah kanmah Khrihfabu lawng si lo Indi khuachung zongah Bawipa ngaihchiatnak a tuarmi hna Khrihfabu zong an um ti thawng kan theih. Bawipa Pathian state dang Bethel Greek zongah cuti ṭhiamṭhiam in Bawipa ngaihchiatnak a tuarmi liomi hna Khrihfabu zong an um ti thawng kan theih. Nangmah nih Bawipa an ngaihchiatnak tuarnak kip cio ah Bawipa umpi cio hna law nangmah nih hnem hna law thazaang pe cio ko hna tiah an caah thla kan cam. Ngaihchiat a tuar cuahmah mi hna chungkhar dihlak hna zong Bawipa thazaang ṭhawnter hna law Bawipa Pathian na bia a thar in an thinlung chungah na nunter i cuticun nangmah lila min hmuh lo thiang thlarau in Bawipa thazaang a petu a hnemtu an mitthli a hnawttu rong si hram sawh ko tiah Bawipa kan in nawl ko. Maw Bawipa Pathian atu i Nihin chun nitlak chung zongah Bawipa Pathian hi ngaihchiatnak thawng hlei hin thawng dang ngaihchiatnak kan theih sual no nak hnga Bawipa na fale kan aunak aw a si ko. Maw Bawipa kan zeizong vialte nang kut chungah kan in pek. Nang tu nih kan telpi law lam kan hruai law kan zeizong vialte cungah Bawipa a kan zohkhet i ṭuanvo kan latu nangmah rong si ko ti zong na sinah thla kan cam. Culawng si loin Khrihfabu nih atu lio ah kan tonmi Pu Theng Kio Heng Cin nih a kan liamtak ruangah Bawipa Pathian Upate khuakhan lairelnak cu Bawipa a ra laimi nithum ni zong Bawipa atu bantukin Pu Than Kio Heng Cin Bawipa a donghnak bik upat peknak le ruakthlahnak program zong Bawipa Pathian ngei kho usih ti saduhthah a si. Bawipa cu zong cu a tlintertu nangmah rong si hram ko ti zong hi na sinah bawmhal bu in thla kan cam ko. Bawipa Pathian kan chim kan relmi cungah kan chim phak lomi kan ruahnak a phak lomi lengin kan herhmi vialte cungah thlua kan chuah i lam a kan hruai i Bawipa a kan dirpitu nangmah rung si hram sawh ko tiin kan zeizong dihlak nang kut chung a thar in chanh ṭhan buin thihnak na kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Hi atu cu kan zapi te hla kan i hrawmnak caan a si lai. Jesuh kan lungpi retheimi ca lungpi a si. Maw retheimi ca Jesuh kan lungpi thlichia a hran ah kan dornak. Chun ah dai te zan ah dornak thlichia a hran ah kan dornak. Ṭihnung ral nih kan doh hmanhseh thlichia a hran ah kan dornak. Maw. Thlichia a hran a kan dornak. Maw retheimi ca Jesuh kan lungpi, retheimi ca lungpi a si. Maw retheimi ca Jesuh kan lungpi, thlichia a hran a kan dornak. Maw kan lungpi himnak fekpi, thlichia a hran a kan dornak. Kan nih hlei ah zungzal um tuah, thlichia a hran a kan dornak. Maw retheimi ca Jesuh kan lungpi, retheimi ca lungpi a si. Maw retheimi ca Jesuh kan lungpi, thlichia a hran a kan dornak. Atu cu Pathian sinin kan hmuhmi chawva Pathian sinah kan amnak caan a si lai. Baibal ca ka van rel ta lai. Kuanhnih Korin a ngan pakua a hme paruk in pahra tiang ka van rel lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a duhmi nih cun theipar tlawmte an zun tawn. Tampi a duhmi nih cun tampi an zun tawn. Cucaah nanmah le nan thinlung nan i thlehning cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Pathian nih cun nan herh leng tiangin aan pek khawh ko hna. Cucaah nanmah ca i nan herhmi caah khan nan i zat tiangin nan ngei zungzal ko lai i thil ṭha tuah nan duh mi ca i nan herhmi caah khan a zat leng tiang hmanh nan ngei ko lai. Cathiang nih siang ngai in sifakmi kha a pek hna, a zaangfahnak cu zungzal in a hmun a ti bang khan a si lai. Pathian sinah thla kan cam lai. Cungnung bik kan Pathian, lianngan bik Bawipa, na sinah thangṭhat le upat kan in peknak hmun ah hin Bawipa, kan ca herhmi thluachuah tampi na kan pekmi chungin Bawipa, kanmah le kan siantawk te kan si khawh ning cio in na sinah lunglawmhnak Bawipa Pathian kan in peknak kan chaw kan va zeizong vialte kan cohlan piak ko tiah kan in nawl ko. Bawipa Pathian nunnak damnak a kan petu nang na si bangin Bawipa Pathian na sin zongah hi nunnak le damnak na kan pek thawngin Bawipa rianṭuan khawhnak kawlhawl khawhnak na kan pekmi chungin kanmah le sining cio te na sin na kan rak pek tikah kan thinlung kan ruahnak kan nunnak zeizong vialte hi nangmah sinah a um nangmah sinah kan lung a hmun ti lakternak a si bantukin kan cohlan piak law Bawipa kan nunnak zeizong vialte cung a hmailei zongah nangmah thluachuahnak a rel thiamtu kan si i nangmah sin zongin Bawipa Pathian ṭhawnnak damnak na kan pek i Bawipa cu chungin na sinah lawmhnak a chim thiam zungzalmi zumtu na fanu na fapa chungkhar kan si cio khawh nakhnga kan zaangfah ko. Na sinah kan i lawm. Hi chawva kan in pekmi hi na sunparnak le na minthannak caah let tampi in hmang law na bianung a karhtertu chawlo ah sersiam zungzal ko sawh tiah khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Pathian bia in thazaang kan la ṭi hna lai. Sabik ah Cathiang kan vun rel hmasa lai. Nihin kan dihlak thazaang lak ṭi ding i ka thimmi hi hmun hnih ah a si. A pakhatnak cu Rome a ngan 13, a hme 11 in 14 hi a si. Rome a ngan 13, a hme 11 in 14 tiang ka van rel lai. Atu caan hi zei caan dah a si cang ti nan hngalh caah hihi nan tuah awk a si. Atu cu nan i hlauh awk caan a si cang. Zeicahtiah khamh kan si lai caan cu kan rak zumhka nak khan atu ah cun kan naih deuh cang. Zan cu a dih dengmang cang, khua a ceu dengmang cang. Muihnak thil a simi tuah kha ngol cang u si law, ceunak chung i ral doh awkah hriamnam kha i lak u sih. Chun ceu i a ummi bantukin nuncan dawh in nung u sih. Aukhuang cercur in um hlah u sih. Rihai in um hlah u sih. Nu le pa sualnak tuah hlah u sih. Zah hngal loin um hlah u sih. I si hlah u sih, i nahchuah hlah u sih. Bawi Jesuh ziaza tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol u. A dang pakhat vun rel ṭhan ka duhmi cu Matthai thawngṭha a ngan paruk a hme 24 zawn hi a si. Ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo. Pakhat kha nan dawt lai i pakhat kha nan huat lai, nan huat deuh lai. Pakhat sinah khan cun zumh awk tlak tein nan um lai i pakhat tu kha cu zei ah nan rel lai lo. Pathian le tangka cu an rian nan ṭuan kemh kho lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam lai. Lianngan cungnung bik kan biakmi kan Pathian, na bia hi nangmah nih thaw na chuah hnawhmi a si. A nungmi a sinak Bawipa kan chim kan phuan tikah le kan theih kan ngaih tikah hin nangmah nih thlua kan chuahpiak ṭhan law kan nun ah bia a kan chim i kan nun ah Bawipa lam a kan hmuhsaktu a si ṭhan khawh nakhnga thluachuah kan pekpiak ko tiah Khamhtu Jesuh min na sinah lunglawm in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan chairman zong nih thawng a thanh cang bantukin nihin ni hi kan Khrihfabu ah suttung bantuk i kan i bochanmi kan pa can pakhat a simi Pu Thang Kio Heng Cin Thiang Ceu pa nih mual a kan liamtak caah Khrihfabu ngaihchia i kan um lio caan a si. Innchungkhar tu le fa hna ngaihchia i an um lio caan a si. Zei si hmanh ah Pathian nih kan nunnak hi caan a kan khiahpiak ciami le Bawipa nih ri a kan serpiak ciami a si caah chungkhar nih siseh Khrihfabu zong nih a cohlan zia thiam i Bawipa min in i lungsak zia tu thiam ko hna usih ti vun in sawm kan duh hna. Nihin ah kan dihlak i thazaang lak ṭi dingah biatlang bantuk vun tar ka duhmi cu Pathian ralrin peknak ti hi a si. Voikhat cu downtown ah ka chungkhar he kan kal i kan rak ṭin lei Highway 65 kan phanh ah khin palek pa nih speed limit na lonh a ka ti i a ka dirter. Dollar tam nawn ka liam. Speed limit ṭha te i an tarmi zoh loin daithlang in motor ka mawngh ruangah dollar liam kaa huah. Ka daithlan man speed limit an tar ko nain ka zoh lo man ah cucu ka tonmi thil a si. I nihin ni kan thil sining kan hmuh kan tonmi Le keimah ka hmuh ka tonmi lila zong cu ka hei ruah ṭhan ve tikah ka zoh ṭhan ve tikah Pathian nih hin minung kan nun lamthluan ah hin cu bantukin speed limit a kan chiahpiak lengmang ko lo maw ti hi ka ruat. Mah cu Pathian i speed limit a kan chiahpiakmi ralrin a kan pekmi cu felte le ningcang tein kan zulh lo tikah kan dai a thlan tikah rawhralnak kan tong i sunghnak kan tong i harnak kan tong lengmang. I sihmanhsehlaw cu bantuk i harnak ton le rawhralnak i kan vaivuanhnak hnga lo ding caah Pathian nih hin ralrin a kan pek lengmang i Baibal ca chungah hin Pathian i ralrin a kan peknak cu hmun tampi ah hmuh khawh a si. Nihin ni vawlei a hninhtu le ṭihphang he kan chiatu COVID-19 zawtnak kan pawngkam le vawlei pumpi ah thil a cangmi hi a phunphun in kan cuanh i a sullam zong lak a si. Mai ka thinlung ah pakhat a chuakmi cu hihi damlonak le zawtnak hi Pathian nih a dawtmi hna minung hna kan sinah hin zeiti maw in ralrin a kan peknak a si hnga maw? Pathian nih zeiti maw in a kan dawtnak a langhternak a si hnga maw ti ruah lo awk ṭhalo in a um. I cucu Pathian ralrin peknak kong cu caan zeimaw chungah thazaang lak dingah sawm kan duh hna. Hmasabik ah vun langhter ka duhmi cu kan Baibal chung Genesis a ngan 11 i kan hmuhmi Babel innsang an saknak kong hi a si. Genesis hi a ngan pakhat in 11 ah zeidah thil a cangmi kan hmuh kan ti si ahcun pali thil biapi a cangmi um i a khatnak cu sernak tuanbia a si i van le vawlei zeizong vialte Pathian nih a ser dihnak kong a si. Cu nih a vun zulhmi cu minung kan sualnak kong, Pathian nawl kan ngai lo, Pathian nih hitin nung u, keimah he i pehtlai in nung u, tiah a kan timi kan ngai lo, minung kan sualnak kong a si. A pathumnak hmanthlak a langmi cu buanchukcho, buanchukcho kong a si. Minung sualnak ruang i a hei chuakmi kong a si. I a palinak kan hmuhmi cu Babel innsang a si i cu hmanthlak nih cun minung nih hin Pathian nawl kan ngaih lo tikah Pathian nih hitin nung u a kan ti ningin kan nun lo tikah Pathian nih keimah he i pehtlai u ti a kan ti Pathian he kan i pehtlaih lo i Pathian hnu kan hoih Pathian hnu kan chit tikah Pathian nih a vel thawngin a kan tharchuah ṭhannak a kan sersiam ṭhannak kong hi hika zawn nih hin hmanthlak a langhtermi a si. I Genesis 11 kan zoh i Babel innsang kong kan zoh a si si ahcun kha inn an saknak kong ah khan innsatu pawl i an khuaruah ning an khuacuanh ning a langmi a um. Hika zawn ah Genesis 11 a hme pali ah kan zoh si si ahcun khuapi pakhat kan ser lai i innsangpi kan sak lai i cu inn kan sakmi cu a par van a tawng lai ti a si. Phundang kan chim a si si ahcun Pathian a umnak hmun tiang phan ding khin inn kan sak lai tiah an ti. I cucu Babel innsang an sakmi cu ziggurat tiah min an pekmi a um i ziggurat cu pyramid inn sak bantuk he khin aa lo i khi ti khin a zum in a hung kai i a cung bik dot ah khin a cung bik dot ah khin Pathian biakṭheng timi Pathian biaknak caah biakṭheng an sakmi a um. Hika zawn hin Babel innsang a satu pawl nih an i ruah ning ahcun cuticun vanpar pahlek a phan tiangin inn kan sak lai i cuka i zikkurat timi a par pahlek ahcun biakṭheng kan sak lai i vancung in Pathian a rung ṭum lai, Pathian he kan i tong lai ti kha an i ruahchanmi a si. Cun a pahnihnak i an hei langhtermi cu hika zawn ah a hme pali chung ṭhiamṭhiam ah kan hmuhmi cu kan thang kan i chuah lai ti a si. Kan thang kan i chuah lai ti kan min kan thanter lai, kan min kan nganter lai, kan sunparnak kan langhter lai ti hi hika zawn ah Babel innsang a satu pawl i an i tinhmi a si. A sullam cu Pathian bantuk kan si lai i kanmah tein kan i uk lai. Kanmah kan nunnak hi kanmah nih kan duhning paoh in Pathian dirhmun ah kan i chia lai i kanmah tein kan i uk lai ti hi a si. Sihmanhsehlaw Genesis chung ṭhiamṭhiam kan zoh tikah Genesis a ngan pathum i minung sualnak Satan nih minung a tukforh hna nak ah Evi a tukforh tikah a hmanmi biafang cu Pathian bantuk nan si lai timi a si. Babel innsang a satu pawl hna caah Pathian bantuk va si, an min thanter, an thang i chuah i cuticun an duh paoh in vawlei cungah a fim bik, a ṭhawng bik, a thiam bik si an rak duhnak kha hika zawn ah hin Pathian nih a cuanh ziar ko hna, Pathian nih a zoh ziar ko hna. A dang pakhat vun langhter ka duhmi cu kan Bible chung an biakam hlun chung vialte kan zoh tikah Israel miphun pawl i an tuanbia ah hin a langmi a um. Hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu Pathian nih keimah he hin i hawikom u, keimah ka bia u, keimah hi ka naih u tiah a ti hna i Pathian nih Israel miphun cu a mitfang bantukin a zohmi hna keimah ka miphun an si tiah nan Pathian ka si ti a ti lengmang i nanmah an uktu hna an hruaitu hna ka si tiah a ti lengmang lio ah Israel miphun pawl an tuanbia zoh tikah Pathian dang an bia Pathian kha hnu an chittaknak hmanthlak hmun tampi a hmuh khawh a si. Hika zawn ah hin biaceihtu a ngan pahnih kan phak ah khin zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Israel mi nih Bawipa mithmuh i thil ṭhalo a simi kha an tuah i Baal kha an biak tiah a ti. Baal pathian biaknak caah biakṭheng an sak i cuticun miphun dang pathian a simi Baal an biaknak kong kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Pathian nih a ngiat ko hna, Pathian nih a zoh ko hna, Pathian nih keimah lei hoih u, keimah ka bia u, keimah sinah ra u, keimah hi nan Pathian ka si a timi kha zei rel loin an um i cuticun miphun dang Pathian biak an i thawh lengmang kha Baibal chungah Israel pawl an tuanbia kan hmuhmi a si. Siangpahrang pahnihnak zongah kan vun hmuh ṭhanmi cu a ngan 17 chungah Israel miphun pawl nih Pathian an hlawtnak kong. Cu ti Pathian an hlawt ruangah cun miphun dang sal ah an cannak kong le Samaria a rawhnak kong, Israel, Israel mi an rawhnak kong kha siangpahrang pahnih chungah khin kan hmuhmi a si. I tuanbia kan vun zoh sisi ahcun Solomon a thih hnuah Israel mi pawl nih Pathian kha hnu an chit i Pathian dang an biak i cuticun Pathian kha zeirel loin an um caah Solomon a thih hnuah Israel ram silole Israel miphun cu chak le thlang tiin an i ṭhen. Ka zan ah vun langhter ka duhmi cu chaklei pennak i siangpahrang a rak ṭuan hmasami mino te a simi Jeroboam nih a hruai hna lio caan a si. Siangpahrang pahnihnak a ngan 24 chung kan zoh si ahcun fiang tein kan hmuh i Jeroboam nih a timi cu chak le thlang kan i ṭhen cang i cucaah cun chaklei ummi pawl hi thlanglei an va kal i Jerusalem ah Jerusalem ah biakinn ah Pathian biak ah an kal lengmang a si si ahcun chak le thlang he kan i fonh ṭhan lai i chaklei pawl hi thlanglei ah lungthin an ngei sual lai cucaah cun tiah a ti. Chaklei ram a simi Dan le Bethel ah biakinn a sak hna. I cuti biakinn a sak tiang kha cu a poi tuk ah chiah a si rih lo. Sihmanhsehlaw a poimi pakhat zeidah si kan ti si ahcun kha biakinn chungah khan sui cawfa a chiah hna i cuticun thlanglei ah va kal ti loin chaklei ah chaklei minung pawl nih khan anmah serem ning tein anmah i an sermi milem biak kha Jeroboam nih a rak tuahmi a si. Cuti Jeroboam a tuahsernak ruangah cun Israel mi pawl harnak an tong i rawhralnak an phan ti tuanbia fiang tein kan hmuhmi a si. A zual deuh ṭhanmi cu Ahab siangpahrang chan ah zeitindah an um kan ti si ahcun Pathian sinin lamhlat chinchin ah an kir an kal i Pathian kha hnulei an chit i milem biak lawng si loin Baal pathian kha Ahab nih hin a biakpi ṭhan hna i cu lawng hmanh si loin Baal a biami nu Jezebel timi micheu nih an timi cu Baal i a missionary ṭhawng taktakmi a si tiah an ti. Jezebel a ṭhit i cu Jezebel nih cun Baal prophet 850 kha siangpahrang tangka chaw le va hmangin Israel ah a luhpi hna ti zong siangpahrang pakhatnak ah a ngan 18 chungah kan hmuhmi a um. Hi vialte thil ṭhalo an tuahmi Pathian sinin an pial i Pathian hnulei an chit ruangah hin chaklei pennak a rawk i cuticun thlanglei pennak zong cu an i hlei lo i Pathian zei an rel lo caah a donghnak ahcun Babylon sal ah an tla ti Israel an tuanbia kan zoh tikah kan hmuhmi a si. Nihin ah hi kong vun lak ka duhnak cu Babel innsang a satu pawl hna nih kanmah nih hin Pathian tluk in Pathian bantuk si hi kan si kho ko tiah an rak i ruah. Cuticun Pathian dirhmun ah khan an i chia i an ṭhawnnak, an lianngannak, an minthannak le an fimnak, an thiamnak khan Pathian dirhmun ah an i chia i cuticun Pathian kha an nun ah an thlau. Cucu Pathian nih a duh lo i Babel innsang a satu pawl hna cu cuticun an holh a danter hna i kha inn an sak khawh lonak kong le an i ṭhenṭhek dihnak kong kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Cun cu lawng siloin Israel mi pawl nih cucu Baal pathian an biak i miphun dang pathian kha an i tlaih i an biakmi pathian kha hnulei an chit i cuticun anmah duh paoh in khua an sak i milem an bia i siasal an bia i miphun dang pathian an biakmi kha Pathian nih a ngiat ziar ko hna. Pathian nih a zoh ziar ko hna. Pathian a lung aa lawm lo, Pathian an cungah a lung a tling lo i cuticun Israel mi harnak chungah an tla i miphun dang sal ah kum saupi an tlaknak hmuh a si. Hihi zoh tikah Pathian nih Baibal chung hrimhrim ah hin a mi hna nih amah lei an hoih lo i a mi hna nih amah kha hmai an chit i amah kha pakhatnak ah an chiah lo i amah lawnglawng kha annih an nunnak ah pakhatnak ah an i chiah lo a si si ahcun Pathian a lung aa lawm lo i Pathian nih ralrin a pek tawn hna i Pathian nih a chimhhrin tawn hna i Pathian nih dan a tat hna ti zong Baibal ah kan hmuh lengmangmi a si. Baal an biak tikah Baal timi cu khua caan ṭhattertu a si i te le fa pe khotu thluachuah pe khotu a si tiah an ruah i cuticun Baal sinah raithawinak kan tuah ahcun Baal a lung kan tluanh a si si ahcun tiah he tiah pekchanhnak kha Baal sinah an tuah. Sihmanhsehlaw vawlei a ṭhattertu le cuticun loram zongin ti le rawl a chuahtertu le an ei an din ding ca le te le fa thluachuah a petu cu Pathian a si kha an philh. Cucu Pathian aa lawmh lonak a si. Vawlei tuanbia kan zoh tikah hin vawlei mifim hna tampi zong Babel innsang i innsatu hna nih vanpar pahlek phan tiangin Pathian umnak tiang phan tiangin inn kan sak lai cuticun kan thang kan i chuah lai kan min kan thanter lai kan sunpar kan lianngannak kan ṭhawnnak kan langhter lai an ti bantuk khan vawlei zong ah hin mi tampi nih ram tampi nih hruaitu tampi nih he tiah an ṭhawnnak kha an langhter i cuticun an lianngan an sunparnak kha an langhter i nawlngeihnak timi ṭhawnnak power kha an i hruhpi chih i cuticun an sunpar lianngannak kha he tiah vawlei zongah hin ram rum ram ṭhawng tampi nih an i zuamnak kan hmuhmi a um. Cucu Pathian a lung a tling theng lo, Pathian a lung a tling ziar lo ti hi Bible tuanbia i kan hmuhmi hmanthlak ah a langmi a si. Historian pakhat a simi Charles Bird nih a chimmi pakhat cu Pathian nih a hrawh dingmi hna cu nawlngeihnak timi ṭhawnnak power an ri hmasa tawn tiah a ti. Anmah ṭhawnnak, anmah nawlngeihnak lawnglawng kha biapi ah an chia i cuticun an i porhlaw i an fimnak, an thiamnak, an ṭhawnnak, an hriamnam maw, an chaw le va maw, khakha an i bochan i midang zeirel lonak le i porhlawtnak in an khat i vawlei cungah kanmah kan ṭhawng bik, vawlei cungah kanmah kan fim bik, vawlei cungah hin kanmah hi thil ti kho bik kan si, vawlei cung hin kanmah hi super power kan si ti hi vawlei ah ram tampi nih an i zuamcawhnak bantuk zongah nihin ah hin kan zoh a si si ahcun kan hmuh khawhmi a si. Phungthluk bia ngan 16 chungah khin a hme 18 chungah porhlawtnak nih hin rawhnak ah mi a kalpi tawn i uanthlarnak nih hin tluknak ah a hruai tawn hna tiah a ti. Cucu kan ṭhawnnak, kan thilti khawhnak, kan fimnak cu kan i bochan i porhlawtnak le uanthlarnak ah a va chuah tikah kan rawhnak, kan tluknak, kan tlaunak, Pathian he kan i hlatnak chin tu ah a cang tawn ti hi Bible chungah siseh vawlei tuanbia kalning zongah kan hmuh tawnmi si. A hlei in zumtu kan nunnak ah cucu nihin ah kan i ralrin dingmi le Pathian nih ralrin a kan pek lengmangmi a sinak kong a thar i ruah ṭhan dingah sawm kan duhmi hna a si. Jesuh Khrih nih Matthai 23 chungah a zultu pawl sinah a cawnpiakmi hna zeidah a si kan ti si ahcun mah le mah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai tiah a ti. Mah le mah cungah aa chiami, mah le mah aa porhlawmi cu ṭhumh an si lai tiah a ti. I cucu nihin ni ah zumtu kanmah cio zong nih kan i ralrin dingmi ah a biapi ngaingai. Kan nunnak ah hin Babel innsang a satu bantukin kanmah Babel inn a sami caan tampi ah kan um kho. Vawlei ṭhanchonak 18th century hrawng thawk in Industrial Revolution in 19th century a phak tikah secularization tiah an ti. Minung kan fim ciammam i minung fimnak technology a karh ciammam i computer an ser i cuticun a phunphun minung fimnak a hun karh tikah zeidah a chuak kan ti si ahcun i uanthlarnak, i porhlawtnak, kan fim kan thiamnak kha cungah kan chia i a donghnak ah zeitiang dah a chuah kan ti si ahcun Khrihfa biaknak le zumhnak dusa te thlanglapnak a chuak. Europe in aa thawk, vawlei khuazakip ah ram ṭhangcho kan timi deuhdeuh ah a phan i America tiang zongah dusa te a hung phan ti hmanthlak vawlei ah hmuh khawh a si. Cuticun mifim hna nih vawlei ah hin Pathian kan herh lo, minung nunnak hi kanmah tein kan uk khawh, minung nih kan tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo, Pathian bawmh kan herh lo, kanmah hi Pathian tluk kan si ko, Pathian bantuk kan si ko timi i uanthlarnak, i porhlawtnak, kanmah kan min thannak le kan thang kan i chuahnak ding caah phunphun in vawleicung mifim le miṭhawng le ramrum hna nih hin an i zuamnak a si. Cuticun kan nunnak ah pumpak zongin kha kan fimnak, kan thiamnak, kan thilti khawhnak, kan ṭhawnnak, kan dam lio i kan dam caan i rian kan ṭuan khawh lai, kan thilti khawh caan ah khan Pathian kan herh lo, kanmah Pathian bantuk kan si ko, kan nunnak kanmah tein kan i uk khawh ko, kan nunnak ah hin Pathian bawmh kan herh lo, Pathian lamhruai kan herh lo ti bantuk i kan ruah caan, caan tampi cu pumpak nunnak zongah a um. Cucaah cun nihin ni ah hin kan dihlak i a thar i ruah ṭhan in kan nun i check ṭhan dingah a biapi ngai ko rua tiah ka ruahmi. A hlei in atu bantuk caan i COVID-19 tlangrai a phak i zawtnak nih a kan tlunh ve sual hnga maw? Zawtnak kan i ton ve sual hnga maw? Rian kan ṭuannak ah asilole zung kan kainak ah kan um kan kal kan tlun kan kalnak ah cu zawtnak nih cun a kan phanh ve sual hnga maw ti ṭihphang i kan um lio ah hin zeizong vialte cung i nawlngeitu Pathian hi kannih kan nunnak ah biapi ah kan chiah ding a biapi ngaingaimi a si. Kan pawcawmnak caah, kan nunnak ca i kan ṭuan, kan kawl, kan cawl, kan cangh hi biapi a si ko. Sihmanhsehlaw cu bantuk kan ṭuan, kan kawl, kan cawl, kan canghnak pinlei ah cun Pathian hi kan caah lamhruaitu a si, kan nun uktu a si, Pathian lawnglawng hi kannih kan nun ah pakhatnak ah kan chiah awk a si timi le cu Pathian hruainak tangah cun zohdawh tein Pathian ṭihzah upatnak he mah le mah i cawisannak si loin tangdor nun le Pathian ṭihzah hmaizah nun a thiammi kan sinak ding caah mah le mah i cheknak le mah le mah atu bantuk caan ah hin vun i cuanh ṭhannak ding caah kan caan nih hin a kan pek lio caan a si ti hi thazaang lak ding ah sawm kan duh hna. Baibal ca kan relmi chungah Matthai thawngṭha paruk chungah Jesuh Khrih nih tahchunhnak in a chimmi hna Pathian le chawva kongah ahohmanh nih bawi pahnih sal nan si kho lai lo tiah a ti. Pakhat cu nan dawt deuh lai, pakhat cu nan huat deuh lai. Pakhat cungah khan zumh awk tlak te nan um lai, pakhat kha cu zei ah nan rel lai lo tiah a ti. Hika zawn ah a chim duhmi cu Pathian nih hin keimah lawnglawng hi pakhatnak ah ka chia u, keimah hi ka bia u, keimah he hawikomhnak ngei u. Nan nunnak ah hin thil dang tampi nan fimnak, nan thiamnak, nan ṭhawnnak, nan thazaang, nan chaw le va le hi nan ngaihchiah hna hi nannih aan uktu hna, aan hruaitu hna nan nan siasal bantuk si loin keimah tu hi ka bia u, keimah tu hi pakhatnak ah ka chia u ti Pathian nih a kan fialmi a si. Matthai paruk 33 ah hin a vun peh ṭhanmi cu caah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u. Cun thil dang vialte taksa sinak in nan herhmi, minung sinak i fimnak ca le thil dangdang ca nan herhmi vialte cu Pathian nih an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Keimah tu i pakhatnak ah chia u ti hi Pathian nih nihin ah pumpak cio kan nunnak ah ralrin a kan peknak bia, Pathian bia Pathian bia a si cucu thazaang kan laknak caah siseh ti sawm kan duh hna. Matthai a ngan 19 chungah khin mirum tlangval pa a um i Jesuh Khrih he bia an i ruahnak ah mirum ngaingai si vancung pennak luhnak ding ca zeidah ka tuah lai ti a hal tikah a donghnak ahcun na ngeihmi vialte midang sin va pe hna law cuticun rak ka zul tiah a ti i Jesuh Khrih hnuzulh dingah Jesuh nih a sawmnak kha si. A ngaihchiah a chawva le a rumnak hna kha anih caah pakhatnak a si, anih caah Pathian a si, anih caah a Pathian cu cu bantuk vawlei chawva a si tikah Jesuh Khrih nih keimah tu hi pakhatnak ah ka chiah, keimah hi ka bia, keimah hnu ka zul law cuticun thil dang cu biapi ah na chiah ding a si lo tiah a ti. I cucu Jesuh Khrih i a kan cawnpiaknak keimah hi ka bia u, keimah hi pakhatnak ah ka chia u tiah a kan cawnpiakmi a si. Rom 13 chung kan relmi ah a hme pariat chungah khin ahohmanh lei i ba hlah u. Nan i batmi cu pakhat le pakhat i dawt lawng kha si ko seh. Phundang kan chim a si sin pakhat le pakhat cungah ṭhatnak i tuahpiak lawng kha si ko seh. Pathian kha pakhatnak a chia lo cu Pathian nan dawtnak nih cun a theipar a chuahtermi cu midang cung i ṭhatnak va tuah kha si ko seh. A timi a hme hlei khat a vun relmi cu atu caan hi zei caan dah a si cang ti kha nan hngalh caah hihi nan tuah awk a si a timi a si. Paul nih atu cu nan i hlauh awk caan a si cang tiah a ti. A hme 12 a vun pehmi zan cu a dih deng cang, khua a ceu dengmang cang. Muihnak thil a simi tuah kha ngol cang u si. Law ceunak chung i raldohnak ah hriamnam kha i tlaih hna u si, i lak hna u si tiah a ti. Hika zawn ah Paul nih thazaang a kan pekmi, Paul nih Pathian bia in ralrin a kan pekmi cu Pathian kha pakhatnak ah kan nunnak ah kan chiah i Cuticun Pathian he kan i pehtlaihnak kha pakhatnak ah kan chiah i kan tharchuah i cuticun amah Pathian lamhruainak kha kan nun ah pakhatnak ah kan chiah i cuticun kan nun hi Pathian lamhruainak in sullam a ngei i ceunak tang i a ummi bantukin kan nun a nungmi kan si khawhnak ding caah Pathian nih Cathiang chung i ralrin a kan peknak le nihin zongah kan nih pakhat cio nih thazaang kan lak i pumpak cio kan nun Pathian he kan i pehtlaihnak kan i cheknak ah kan lak i thazaang kan laknak caah si khawh nakhnga nihin an sawm kan duh hna. Babel innsang a sami pawl nih Pathian tluk si kha an i zuam i an minthannak, an ṭhawnnak, an sunparnak kha pakhatnak ah an chia i Pathian hnu an chit tikah Pathian aa lawm lo. Cun Israel mi pawl zong nih Pathian kha pakhatnak ah chia loin Baal pathian le miphun dang pathian le cuticun an chaw le va caah an sui le ngun caah an rumnak caah an minthannak caah tiin pakhatnak an chiah tikah Pathian aa lawm lo i Pathian nih ralrin a pek hna, a chimhhrin tawn hna, a cawnpiak tawn hna. Nihin zongah nangmah le keimah kan nunnak ah cu Baibal i a kan hmuhsakmi hmanthlak cu i zohchun in kanmah pumpak kan nunnak zong i check in kan nun ah hin Pathian pakhatnak ah a chia i kan nun ah hin Pathian he nifate aa pehtlai i Pathian lawnglawng a bia i thil dang vialte hi cu Pathian he kan i pehtlaihnak an hnuzultu an si ding kha kan dihlak thazaang kan laknak cah siseh ti sawm kan duh hna. A ṭhami a um si ahcun Bawipa nih kan dihlak cah thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Nu le pa, u le nau hna, nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah kanmah le kan umnak cio in aa telmi nan dihlak cungah kan i lawm. Zarkhat chung nan tlonlennak, nan umkalnak, nanmah le nan inn le nan lotang te Pathian he nan i hawikomhnak ah amah Pathian nih lam in hruai hna seh law thluachuah in pe cio ko hna seh. Nan cung cio a hmai tlanter ko seh. Hmaizarh ah dam tein kan i tong ṭhan te hna lai. Kan donghnak ah thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin mah le inn le lo cio le hmunhma cio Bawipa tlang thiang ah hmangin amah Bawipa a thangṭhat i Bawipa hmunkhat te ah a bia ṭimi Pathian bia aa hrawm ṭimi hna Pathian fanu le fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh. Amen.